Qhov kev ntawm no ces yog leej twg tso ceev ces yeej kawg txoj xwm no ntag na. Ceev ces tib teb sab nram no los mus qhov kev no ces hnub ib lawv cov Hmoob xaiv tuaj lawv twb yuav luag npleem ib zaug na. Tso ceev los mus ces tib teb los ces lem loo dua pem xwb na. Qhov kev no tsis yooj yim, yog qhov kev no na yog leej twg muaj plhus ntau ua lub uas ces ceev nco pa lug ces tsis hais tsheb loj tsis hais tsheb me tsis hais tsheb cav tsheb loj na. Vim cov khaws tsav tsheb loj li no ces yeej paub tias ceev vab no yeej yog ib ceev vab uas tsis yooj yim. Qhov kev no na yog ib qhov kev uas tsis tshua zoo tso tsheb plees pes tsawg na qhov kev no na. Tso tsheb plees ntau ces yeej an ta lais li no ntag na. Tseem muab lub tsheb no tuaj rub. Qhov chaw no ces yog tso ceev ntau ces yeej yog txaus ntshai li no qhov chaw no na. Qhov chaw no nyob kiag ntawm xam nyej tab laj Pham La Vej tuaj pem toj zog no, xam nyej pais rau xam nyej mus rau nim no Hooj Thaj Pham La Vej ntawd pem toj no, qhov kev lem no na. Tsis zoo tso ceev na qhov kev no na. Lub tsheb dawb tod nws yog tsheb npaum li xav ua kev no ces nws tso ceev heev, nws khiav nws tso ceev heev ces thiaj li teb txoj kab no. Txoj kab no teb yuav luag dhau nrad nws muab lem kiag loo es rov qab dua pem xwb. Txaus ntshai tas siab na, tsis yooj yim kiag. Yog tsis ua zoo saib ces yeej yog txoj xwm no ntau xwb ntag. Yuav tau muaj xab tib los qhov kev no na. Txaus ntshai kawg kiag. Tsheb npaum li xav no lawv yeej tso ceev na, tsheb npaum li xav na. Ceev ntag, yog cas tsis tau mob os. Yuav cas thiab os. Tib teb ces tau lawm no ces txaj twj ib pas tsheb dua tid yog. Ntawd kiag ntag yog. Txaus ntshai kawg, los tawg tag li, los tawg tag li ntag. Npawm los tim no. ຄົນບໍ່ເປັນຫຍັງເດ້ ຄົນບໍ່ເຈັບເດ້. ໂອ້ ໂຊກດີ ໂຊກດີ. Ceev na. Hu kuv lub los hu neb lub na. Leej twg, lub tsheb no leej twg lub? Lub caij tus ntxhais tus vauv lub ntag. Nkawd tsa qhov twg los mas los? Nkawd tsa qhov twg los? Leej twg yog tus tsav no? Los leej twg yog tus tsav? Ua los, las ua, las ua. Nkawd tus tub ntxawg los? Nws tsav ceev los? Lub ua nres nram ua caij qhov rooj ntag sas yog? Kuv xav tias tsheb npaum li xav no yog ua caij nkawd lub los? Tus ntxhais tus vauv lub. Yawg luag los ceev zog, yawg los ua ntxeev no yog teb nrad los rau pem no tsheb ntxeev kiag ib ntxees os. Tsheb no yog vauv caij, vauv caij Xyooj nrad tus ntxhais tus vauv lub na. Tsheb puas tas, tsheb los tawg tas li. Neeg tsuav yog neeg tsis raug xwb ces kav liam mas, yog neeg tsis raug mob. Yog neeg tsis raug mob ces tsis ua cas. Tsheb tsam neeg raug mob xwb os. Tsheb tooj tsheb laug xwb ces kav liam os, nram tab laj muaj ntau. Rau qhov tsis raug neeg mas, yog raug neeg ua cov hluas no tso tsheb ceev los. Qhov kev no an tab lais ho, qhov kev no na. Qhov kev no ces tsis yooj yim ho, yog leej twg tso ceev ces tsis laib li na. Yus khiav tsheb yus mloog tau tias qhov kev no tsis yooj yim os. Tsuas yog cas tsheb xwb mam kho na. Tsuas yog neeg tsis raug mob. Yog poob mus ntsis nyiaj na tab sis tsuas yog tsis raug neeg. Mam kho. Rau qhov qhov chaw no zoo xwb, yog tej qhov chaw no phem ces tab lais. Txhob tso ceev, hnub lub tsheb, ib lub tsheb thauj uas neeg mob pem Huab Xais tuaj na. Qhov no yog xa plaub teg nkaus, yog muaj, yog nruab hnub muaj cov tsheb los thaum no ces yog an tab lais. Teg ces yuav luag dhau pem no tib lem teb pem nrad, ces yog rov qab lem teg pem no plaub teg nkaus mam li ncaj kev no tuaj lawm ho, yuav luag ntxeev hnub ntawd na. Tab sis tuaj tsaus ntuj tsis muaj neeg xwb os. Ib yog ceev zog, tsis yog haus mus ntsis npias thiab os los? Tsis yog haus mus ntsis npias thiab os los tsis tau haus npias mas? Tsis tau haus li los? Txaus rhiab heev los. Kuv xav tias ntshe tsheb os, npaum li xav ntag, lub tsheb no tsis puas ntau mas, muab hais tsis puas ntau. Los tawg nws tsis puas ntau. Tawg sab saud kiag thiab los? Tus no caij hauv thiab, tus no lam los tsis yog. Teb laug kiag qhov no yuav luag tuav neb koog kiag daim phab ntsa. Txaus rhiab rau. Txaus rhiab, saib saib tej nej puas muab tsis poob. Txaus ntshai. Ub, yog muaj cov tom qab tsis laib li. Lawg los zaj no muaj ceem xu. Koj no yog caij hauv. Cov hluas muaj ob peb lub tsheb khiav no mas yeej hnov quaj ib zaj ib zaj ib zaj xwb ces kuv yeej txhawj kawg li ntag. Ces neb ob leeg los, neb ob leeg nyob hauv nkaus xwb los? Neb ob leeg nyob hauv nkaus xwb. Tsis maj mam. Qhov kev no yus khiav tsheb mus los qhov kev no yog tas lais os. Tso ceev ces yus yeej tej npaim qhov ncauj yeej zij tas. Tsheb cav, yus los dhau zoo li cas no thiab ces tsheb cav tsis zoo li ha. Tsheb loj kiag los tsis laib, hnub ib lub tsheb Huab Xais thauj neeg mob tuaj xa qhov no plaub teg nkaus yuav luag ntxeev. Yog nruab hnub muaj cov los no los ces tsis laib li ha. Tsis ntshai, tsuav tsis raug neeg os. Ntshai kawg. Xav kom ua no los cas pes ua no ne. Nws los kiag sab nrad los li, txoj kab na. Tau yuav los dhau pem os. Tau ua yam lub hnub lawv hais thaum Huab Xais mas, teb nrad nws tej los pem no, tej no no tej no ces ob plaub teg tsib teg mas dhau no nrad no. Lub Huab Xais tuaj na, yuav luag tas lais. Lub no nws tej los nrad kiag os ces nws saib yuav dhau nrad nws mam rov qab ntaus los ces lub tsheb ceev lawm ces nws cia li los mus luag li. Txoj kab yog cia li los mus luag li. Txoj kab txoj no thiab. Txoj no ces nws swb los lawm li xwb os. Lub tsheb swb los mus li xwb os. Muab hais ces ntshe ntxeev kiag tsis raug, ntshe ntxeev ib ntxees ua. Tsis raug. Tau nyob tsis raug neeg. Ub, daim iav no tawg tag nrho li yog. Tsuav cas zoo tsis muaj neeg nyob tom nrad. Ceem Vab no yuav muaj neeg nyob tom dab mas ntawd lais. Daim iav no pais tag nrho. Tus tsav yog tus no los? Twb tsis, muab hais twb tsis raug qhov twg thiab mas maj mam, thiab mas tso ceev zog xwb. Yog neeg tsis raug qhov twg ces tsheb xwb mam kho na cov me nyuam na. Tsheb xwb ces mam kho. Yog poob ntsis nyiaj ntag tab sis mas tsuav yog neeg tsis raug qhov twg. Yog tsis tau haus npias os, yog hluas tsav na. Mas nyob li nej online mas đây. Mus đây online mas. Mus đây online mas. Ua khoj caiv xwb na. Xuaj kas no. Tsis đây xuaj kas na li. Tau đây xai lus nyoov kas ni mas ceeb xab duab. Tsis yog twb ntxeev, tsis yog ntxeev kiag ib nti nphau los? Tsis yog ntxeev kiag ib nti nphau ntag los, los tsis tau ntxeev na? Ntxeev kiag ntag los? Qhov no ntsia no mas tej zaum ntxeev ntag na. Tej zaum nws ntxeev kiag ib lwm ntag na. Ntxeev kiag ib lwm. Tub na, niag tub no yog koj niag los? Koj niag tub ntxawg. Kev keej thiab os los? Cov hluas no siab yeej maj no. Qhov kev no yeej as tas lais ha, qhov kev no yus cov laus no yus khiav khiav mus los yus yeej hnov tau tias muaj kev phom sij. Yog koj tso ceev yus muaj kev phom sij qhov kev na, kuv yeej hais rau cov me nyuam ntawd. Yus laus no yus los tej npam yus maj ceev tsawv yus twb ua yus luag tsis dhau ne, ua rau yus twb ceeb tej plhaw tej plhaw ne qhov kev na. Txaus ntshai heev. Zoo qhov tsis muaj neeg nyob tom dab, yog muaj neeg nyob tom dab nrho no pem as tas lais. Tsis ntshai, tsuav neeg tsis raug cas na. Ua siab loj. Tiag ces yeej tsis xav kom ua no raug li no li ntag na, tab sis raug li no ces yog poob ntsis nyiaj tab sis mas tsuav tib neeg tsis raug cas. Koj niag yawm yij lub, los kuv xav tias koj lub no tsis yog koj lub. Koj niag vauv lub. Lub ces kuv twb muab muag lawm. Koj lub koj muag lawm, koj lub niag twb no ib sav los? Lub vij kauj ntawd koj muag, lub no kuv pheej pom koj nres no kuv xav ntshe koj lub no. Los, kuv me neb lub kas pheej tid ces dhau kiag tib nkaus neb kas pheej. Qhov no qhov npai 60 ขึ้นไปนะ 60 no yuav tsis luaj twg na, 60 kuv yeej khuaj lo lawm. Kuv xav tias tau 60 tshaj, 60 tshaj, 60, 80. Tso qhov tias yog 60 xwb mas. 60 tau yog mus dhau. Yog lem tsis laib los tsuas yog poob qhov xwb. Yog. Tab sis mas nws ntxeev lub los ob leeg caij hauv xwb. Los txog qhov no ces tej zaum yog yeej muag tsis yeej yog thiaj xa rau sab nram no. Kuv ces, neb ib tug khiav pem pem tsev pem nqa kev ces neb qhawm qhov rooj nrad. Ob hnub ib muaj ib lub vim kaub xeb twb yog los poob yus nrog qhov no ces tsis tas no cov zeb no ntau heev no. Ces tsheb mas ces paj na yus tsheb na. Cov tsheb cav, tsheb cav ces tam sim qhov kev no haj yam nws muaj cov pob zeb no tawm ntau los haj yam tsis zoo khiav li os. Tsheb loj los yeej fij ib yam nkaus. Tsuas yog tsis raug me nyuam xwb ces mam kho. Kuv tias yog tsis muaj neeg nyob tom dab, yog muaj neeg caij coob coob tom dab mas yog ntshe as tas lais heev li os. Tshiab cov neeg tom dab kiag xwb. Saib txoj kab no xwb, txoj kab no yog los twb los kiag sab nram no. Twb los kiag qhov no, koj saib txoj kab no ne. Qhov no ces ntxim yog yeej xim lav yog los txog pem ntshe dhau pem yog muab ntaus los, ntaus los sab no yog lub tsheb ceev ces teb yuav mus nrad yog mam rov qab muab ntaus rau pem ces pais lawm li xwb ne. Txoj kab no ntag, txoj kab no ces tsheb tshiav pais lawm xwb qhov no na. Txoj kab no ces ntshe nws npej ces lub tsheb cia li tiv thaib pais lawm na. Ces yog ntxeev tej zaum mus ntxeev kiag rau tom no, yog ntxeev na, ntxeev tom no yog lub caj tw mas ua ntej rau tid lawm na. Txoj kab no ces yeej npej tag nthi li os, txoj kab no na. Txoj kab no lawv luag tawm los mus xwb. Lub tsheb los mus no tid ces lub tsheb twb tsis tsuj av os. Yog tej zaum ntawd na. Tso ceev rau thiab lauj. Qhov no tid twb tsis tsuj av, qhov no tid tau tsis tsuj, txoj kab no lawv luag tawm puas tas xwb. Kuv twb nug yog pab rub dawb xwb no. Tus siab kuj zoo kawg thiab, pab rub dawb xwb. Pab rub dawb thiab xwb yog. Yog thaum no kuv kheev pab yawg ntau. Kuv mus mus los los kuv thauj yawg puag tim Nab Phaws thiab los peb lwm. Tsw npias ntxiag thiab. Yawg hluas tsav, yawg hluas tsav ntawd. Yawg muag saum kab npab tsis laib li ho. Lub log no tau mus tswm qhov tod, qhov tawg. Dim tas tas. Tab sis lub koom twb tsis ua cas. Lub koom twb tsis ua cas. Lub koom twb tsis ua cas. Ntxeev pob tw tig kiag rau tod. Koj saib saum no xwb, koj saib saum no xwb ces nws twb ntxeev kiag phab no ib ncig npau los mus li ho. Lub laj npawj mas yog kab thaud pem os, yog tswm ncaj pem mas lub laj npawj thiaj tawg os. Xyov puas khi os, yog ntshe tsis khi ho. Ntshe lam ntsawm ob yawg xwb os, xoom xais. Yog kawg os. Ib chim mam hnov mob ntev ces lam cug cug xwb na, tab sis ib chim mam hnov mob na. Ob yawg tau hnav nog tshuaj tab xiab. Thiab hlua thiab ces. Cov hluas yog cov hluas siab yeej maj zog. Los tod los, los tod los, los tod los teb ntxeev no rau puag tid os, mam muab rub tid los xwb os. Tsis raug, nkawd ob leeg caij hauv xwb tsis raug. Qhov kev no yeej tab lais os, qhov kev no na. Yog ib puas laj dav xyov caum leem tsis laib li os. Kuv los los lwm puav, kuv los los lwm puav, kuv los laj dav li 40 50 xwb ces koj yeej hnov koj lub tsheb yoj yoj li os. Qhov kev na. Thiab tam sim no txoj kev no nws tab tom muaj cov pob zeb zoo no lawm. Tab tom muaj cov pob zeb zoo no ces lawg tim muaj ceem heev. Tus muaj ceem tas siab, txaus ntshai tas siab. Zoo neeg ces kav liam, zoo kawg. Nkawd tus ntxhais, nkawd tus nyab mob mob, quaj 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 tus nyab tim. Tus nyab, hais tias tus yawm yij lub, tus nyab ntoo lub kaus mom, nkawd tus nyab mob mob no, tus nyab nws quaj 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 quaj. Kuv los nres kiag tsheb no, kuv los nres kiag tsheb no. รถปิ้น คันนี้ รถของ อ้ายเขยคำไซเด้ อยู่ไทยฮู้พุ้นน่ะ พุ้นนั้นน่ะ แต่บ่แม่นรถเราอีก รถเขยเราอีกนะ ปิ้นอยู่ไส ปิ้นอยู่นี่แหละ มานี่แหละ ปิ้นนี่ไปพุ้น Mas qhoob npaum ni na, mas qhoob npaum ni lawm. Npawg nkawd xi meej los mas vais, lawv mas lawv hav pib npawg phub, pib npawg phub. Tsheb los no tsheb ntxeev ha, tsheb no ntxeev. Tsheb ntxeev, tsheb ntxeev rau xauj. Los pem los los no ces yog so ceev ces ntxeev rau puag pem lawv nres pem, ntxeev rau tid mas muab rub tid los rau no. ຄົນມັນເປັນເລີ ສົ່ງຄົນຢູ່ໃນ ສົ່ງຄົນຂັບຢູ່ໃນ ລູກຊາຍຫຼ້າເຮົາ ລູກຊາຍຫຼ້າຂອງໃຈນະ ໃຈຈົ່ງວ່າ nyob kho tsheb na, ລູກຊາຍຫຼ້າ ລູກຊາຍຫຼ້າລາວຂັບ ເລ່ນລົດ ໂອ້ ເລ່ນໄວ ບົນໂຄ້ງນີ້ ນ້ອງເຄີຍໄປເຄີຍມາແລ້ວ ມັນອັນຕະລາຍເດ້ ອັນຕະລາຍເນາະ ເຮົາຂີ່ລົດຈັກກໍຄືກັນ ລົດໃຫຍ່ກໍຄືກັນນະ ເຮົາມາຮອດນີ້ ຄັນເລ່ນໄປນີ້ ມັນຊາມບໍ່ຢາກໄດ້ເດ້ ມັນຊາມຍາກເດ້ ບົນນີ້ນະ. ຊ່ວງນີ້ຫີນນ້ອຍອອກມາໃນນີ້ແຮງອັນຕະລາຍ ແຮງໄປດີ ຜູ້ໃດໄປໄວ. ໂອ້ ປີນແລ້ວເຂົາດຶງມາແລ້ວນີ້ເນາະ ເອົາລົດ ບໍ່ສິງແນ່ ລົດໂຮງເລື່ອຍແນ່ ມາຍົກມາໄວ້ນີ້. ດີລະ ຄົນບໍ່ເປັນຫຍັງນະ ຄົນບໍ່ຖືກຫຍັງ. ໂອ້ ສົນໃຈເກີນ ເຂົາເກເນາະ ສົນໃຈ ສົນໃຈຕາຊຽວ ເຂົາເກເນາະ. Sawv daws mus los los yuav tau ceev faj no qhov kev no, qhov no yog qhov yuav pais nram tab laj kiag na. Qhov no tod nws los puag tod los qhov no, puag tod los rau qhov no ces txog qhov lem no ntawm cov tso cov nroj no ces yog tso ceev los ces txog zaj no lem luag tsis laib na. Ces nws tso ceev ces los lem qhov no thiaj ua rau ntxeev na. Txaus ntshai kawg nkaus na cov phooj ywg. Txhob hais tias kev zoo lawm yuav phaws tua kev zoo mus cas ces anta lais mus ntawd xwb na, yuav tau maj mam thiaj li tsis phom sij na. Coj nej los nrog peb saib li no xwb, lub tsheb no ces piam tag nrho li no li lawm cov phooj ywg. Zoo qhov tsis raug neeg, yog raug neeg mas haj yam na, yog tsis raug neeg ces zoo kawg nkaus lawm, lub los tawg tag nrho li no li lawm. Kev khiav tsheb ces sawv daws yuav tau xyuam xim na, sawv daws yuav tau xyuam xim. Txaus ntshai kawg nkaus, ntxeev kiag lawm lub los, yav ces nroog tas li no nws ntxeev kiag ib nti nphau na. Zoo qhov tsis muaj neeg caij tom dab, yog muaj neeg caij tom dab ces anta lais loj na. Muaj neeg caij tom dab ces txaus ntshai kawg nkaus. Kuv xav tias ntshe tsheb Nplog lawm, kuv cia nej los na. Kuv xav tias ntshe tsheb Nplog lawm, kuv tseem tias tsheb Nplog ces los txog nej plhu puas tas li thiab na. Mas yog peb li, tau kuv tias cas nej los txog nej ntsej muag puas tas na, yog peb li lawm. Kuv xav ntshe lub pab xiav, kuv xav ntshe lub tsheb npaum li xav ntawd thiab no. Pab khuv xim kawg nkaus li os. Los, zaum no xuj lub log rau tau mas khiav yeej tseem laib, muab lub log kho, xuj kho tag. Tiv cav yeej tseem laib tab sis mas lub log tawg tas, yuav muab rub, tsheb loj muab rub los. Tas li ces phooj ywg sawv daws tsav tsheb yuav tau xyuam xim maj mam na. Txaus ntshai kawg nkaus li, lub tsheb ntxeev ib ntxeev kiag. Qhov kev no tom no los ces txaus ntshai npaum no. Qhov neeg tsis raug mob li cas na, txaus ntshai tshaj plaws li. Coj nej saib li no xwb, muab rub tawm tawm los rau qhov no lawm ces coj nej saib li no xwb, peb mam li sib ntsib dua cov phooj ywg sawv daws na. Txaus ntshai kawg nkaus li. Foom kom sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb na. Mus qhov twg los kom mus kaj mus huv xwb os.